On a vu que pour une fonction dérivable sur i, dire f convexe sur i est équivalent à dire f' croissante sur i. On va maintenant voir que pour une fonction dérivable sur i, dire convexe sur i équivaut à dire que toute tangente à la courbe est en dessous de la courbe sur i. Montrons tout d'abord ce sens-là. Il s'agit de montrer que cette tangente à la courbe reste en dessous de la courbe sur i. C'est-à-dire, il s'agit de montrer que ce point-là est en dessous de ce point-là et que ce point-là est en dessous de ce point-là. Ce qui revient à montrer que nous avons cette position relative-là entre ces deux droites et que nous avons cette position relative-là entre ces deux droites. Ce qui est évident, car pour une fonction convexe sur i et dérivable sur i, on a vu que cette pente-là est inférieure ou égale à cette pente-là, qui est inférieure ou égale à cette pente-là. Montrons maintenant l'autre sens. Pour montrer f convexe sur i, on va montrer que la pente de cette séquente-là est inférieure ou égale à la pente de cette séquente-là. Or, par hypothèse, cette tangente à la courbe en ce point-là reste en dessous de la courbe sur i. On a donc que ce point-là est en dessous de ce point-là, ce qui nous assure que la pente de cette séquente-là est inférieure ou égale à la pente de cette tangente-là. Et par hypothèse, on a également que ce point-là est en dessous de ce point-là, ce qui nous assure que la pente de cette tangente-là est inférieure ou égale à la pente de cette séquente-là. On a donc montré que la pente de cette séquente est inférieure ou égale à la pente de cette séquente, ce qui assure bien que f est une fonction convexe sur i. On retiendra donc que pour une fonction convexe sur i et dérivable sur i, toute tangente à la courbe reste en dessous de la courbe sur i, ce qui nous donnera de nouvelles inégalités de convexité.